Ada satu ayam yang sedang tidak baik-baik saja dan kuat dugaan dia ngorok karena sewaktu saya pegang terdengar bunyi ngorok. Jadi nama sakitnya berasal dari gejalanya. Sementara saya bantu dengan ini, bahannya sama seperti jamu fermentasi, cuma yang ini tanpa air. Digerus sampai halus lalu dilolokkan. Untuk satu ayam saya berikan segini, yang saya berikan untuk ayam lainnya juga biar nggak ikut-ikutan. Karena pada dasarnya ini bukan obat, jadi meskipun tidak sakit, diberikan ini juga nggak apa-apa. Untuk yang ini saya berikan ke ayam ini, karena 2 hari lalu tiba-tiba nggak bisa berdiri dan badannya mendadak kurus. Penyebabnya belum tahu pasti, tapi kalau dugaannya dia menelan plastik atau karet. Syukurlah beberapa hari ini sudah berangsur membaik.